اللهم صل على محمد وآل محمد. Абула устарзабазул сураталлъуге соцсетазда жаниб лъулъун бачула, ав цинги цӀакъав лъикӀав муридлъун хӀалевги гьавун, щенец абулев хӀалевлъун щегурелъидал, жалго устарзабаз абулеб ккола, ал-Имаму ШагӀранияс абун бугила, жинца жиндир устарасул цӀар гьевеццун, цинги тӀарикъаталда гьечӀел, игӀтикъад гьечӀел чагӀазда цебе абичӀин абун, бицичӀин абун, минаналда хъвалеб буго гьеб. ХӀакъикъиял устарзабазда цебегицин абичӀила, щай гъозул муридзабазул цоцадехун ненависть бижичӀого букӀине. Гъозул хӀасад бижичӀого букӀине, гъол киналго камилаллъун кколареллъидал, гьелъ жинца гъов абичӀила, гьединан цӀунана ал-Имаму ШагӀранияс минаналда жаниб гьеб баянго хъвалев. Нилъеца гъол суратал лъуна чула, лъуна чула, цинги дагӀбадула гъуркь, гьасу чурукаб рагӀи хъвала, досинги чурукалде гӀагараб хъвала, гьасинги валийлъи хӀала гъуба, доцияцинги гъегъ бала, гьебщинаб чури хъвазейилан лъечӀо тезе бегьуларищ гъолгъура, устар киса-кивего чӀвалев чи гурелъидал суратал вугев, устар вуго рекӀелъ вукӀине кколев чи. МугӀрул тӀугьи вугониги, кӀкӀалахъ вугониги, устар вуго рекӀелъ вукӀулев чи. Цинги гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, жакъасеб къуялъ нилъее лъазе букьун гьечӀебще, нилъее букьараб гӀемерисезе батӀаяб иш амру букӀиналъ. Гьебги кӀучезе рекъоларо.